Sigues deslizando. Quizás puedas parar un momento aquí mismo. Si puedes, deja el teléfono a un lado, como cayendo en nieve. Junta apenas los labios. Haremos 6 suspiros fisiológicos con mucha calma. Inhala corto. Inhala un poquito arriba. Exhala largo, lento. Repite 5 veces más, a tu ritmo. Pecho blando al exhalar. Entre ciclos, escucha un sonido real. Déjalo pasar como una ola. Nota tu cuerpo más pesado. Vuelve al feed desde una habitación fresca.